Buliah, buliah. Ush, ush. Buliah, buliah, buliah. Ush, buliah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami di Campago Raya Channel. Bagi rekan-rekan yang menonton video, mudah-mudahan diberikan kesehatan, dilimpahkan rezekinya, dan dilancarkan segala urusannya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Pada kesempatan kali ini, kita menghadiri buruan di Pasar Sungai Sariak, Kecamatan Tujuah Koto Sungai Sariak, Kabupaten Padang Pariaman, Provinsi Sumatera Barat. Agar video ini lebih cepat berkembang, mohon dibantu dengan cara di-like, di-komen, di-subscribe, dan juga jangan lupa rekan-rekan untuk membagikan agar rekan-rekan kita yang lain juga lebih mudah untuk menemukan video ini. Atas bantuannya kami ucapkan terima kasih. Sampai jumpa untuk buruan-buruan berikutnya. Wah, beneran. Pak. Masya Allah. Oke, kita masuk di lokasi awal ini, kita numpang cari video ya, sama rekan-rekan yang punya senapang di dalam. Mudah-mudahan kita diberkahi video yang mantap, yang taragi. Amin, amin, ya rabbal alamin. Pak, Pak, ambiak gambar saketek, Pak. Dili dah. Di ma tagak jak ko, Pak? Oke guys, kita berhenti sejenak dulu. Kita dengarkan arahan si Pangka dulu ya. Oke, sepertinya juga sudah ada teman kita di dalam untuk menunggu kejaran. Mudah-mudahan kejarannya mengarah sini. Buliah, buliah, buliah. Ush, ush. Buliah, buliah, buliah. Ush, buliah. Eh, buliah, buliah. Buliah. Ush, bah. Ush. Jan nangan jo mambu ni. Ush, ka, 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 ka. Ush, buliah, buliah, buliah. Buliah. Ush, buliah. Oke, oke. Ush, buliah. Ush, buliah. Oke guys, ada kejaran di depan kita, guys. Oh, babinya lewat di bawah, pas di depan kita. Bawah dah nampak dah, Dek. karena kamera terhalangi oleh daun-daun kayu. Kamera di bawah tu lah dua dia. Babinya. Ini nampak. Kayaknya kita harus hati-hati nih. Mungkin ini petunjuk dari tukang senapan. Bisa-bisa babinya lewat di belakang kita. Oh, sepertinya masih ada kejaran lagi mengarah ke kita. Mudah-mudahan kita bisa draw pakai senapang nih. Ada. Ada tidak? Mungkin indak tingga. Tu, tu, tu. Budiak tu, Didi. Budiak, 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 budiak. Cak, cak, cak. Budiak, cak. Budiak, setel lai. Kalam dia sama dia. Jangan putar-putar tu tadi mah. Tu ka dakek leriang tu, dakek inyo putiah tu, di bawah inyo putiah tu sakenek. Inyo putiah nan ka mudiak tu. Ah, itu mudiak, Cak. Ah, dapek dia tu ah. Kacang tadi ado nan kanai tu. Jo kacang tembak deh. Oh, berarti ado nan kanai tu. Awak pas ma-zoom, asok bu je. Iyo, anjiang. Nyo lulu di bawah tadi ko nampak dah kan? Di api dah nampak doh, sarok tabau kan, nyo kancang lagi. Oh. Ditembak ndak bisa tadi, nyo lagi sadang kancang kan. Badapek anjiang suliak tu. Mau petami dak ko? Oke, sobat, sekarang kita masuk ke lokasi kedua di daerah pegunungan. Ini lokasi keduanya di daerah pegunungan. Oke, kita sudah sampai di kaki gunung, di lokasi kedua. Badapek ka mudiak tu. Weh. Weh.